Wah, marka Amerika kali no. Nggak deket amat, kurang jauh itu mah. Biar dia kagak pulang-pulang sekalian. Pusing. Wah, kemana merah tuh bocah? Lagian sih, makanya orang jangan geledekin baik. Sebodo amat, siapa yang ngeledekin, dia aja yang ambeknya gede. Lurusin aja lu. Pusing gua. Nah, orang juga kalau kagak geledekin mah kagak ngambek, kagak marah. Bodo amat. Mendingan babe nonton YouTube Babe Uki di TV yang gede. Aduh, aduh, pusing.